Bwr gyr ffansig y gora siar le polini hir an ffenola ni eolain agus garoid o tuhi. An tawr a flemwyd yn yw, no dirta rag o'r 3 awr y thai gest. Geirchem an daonlathais, an geirchem antoisceachais, agus an geirchem drochasneis an no miasneis. Gá fwyntis ar y ddysomwyd y caint. Tá taciach tulca ag Parliament na Europa don y seminar seo ar lín a seohéan tríú ceann. Ach tá smacht omlan ag tuairisc ar ránú an nábhar atá bheits an phlé agus ar na ránú íana. Agus chuir mar a freisin agus táchtaí go méid deis agus se tuair an nachtan an ceist a chur faoi ábhar an chorá seo. Feicead tú treoir ag chat ag buna scáileán nó ag Q&A agus clicáile sin agus chuir bhí cheist fáilte rih rud a be bheits ar rá in tuairim be bheits agé. Bhhailm fanola agus pólín agus garad tá fáilte róibh bhhailm éirí ormh. I dosach a ráling céisih, cábhailsih agus leirtar feadh nóméad nó nóméad go le faoi bhar nearcha ar na géarchéimena tá faoi chabadil agan inniu ó thaobh daonlathais ó thaobh antoisceachais agus ó thaobh miasneise nó drochasneise de nuair a muint atá go lena chéile. Nó mar a gapan sibh go nirin an focail géarchéim ceann focail eile a bear úsáid lear libh. So a ráling mar sin. Tarib, smis fanola ní eolain Olive le dlí ollscoil na riana méal ferste agus chomáile sin mar Olive dlí in ollscoil Minnesota agus Tusker specialta na náisiún aontaithe I ggóthaigs carta déine I ggóthaigs scebhlitheoireacht. Bhfuil lochnaigh an ar líne sin beidir go mar dún ach sé fésa. Cuníart, go leisceal. Tá right. No, just tána ceistan na mór cheistan I seo lárneach sa blé éibre tam gach lá. Bhfuil se fanúla mar gorón lína lochtach ó bhí fuime de. Ar bheits an tosú rééis, mar tá sé anglán go bránis. Wat is sin níos fearr? Tá, ja. Yeah, okay. Smis fanúla ní eolain, Olive le dlí ollscoil na riana méal ferste agus chuma ag an am céine mar Olive le dlí in ollscoil Minnesota, America. Agus mar thuascar specialta den na náisiún aontaithe ar cheiste carta déine I ggóthaigs scebhlitheoireacht. Tá na mór cheistan I seo lárneach am chuid éibre gach lá. Tá ní áring ar líne sin sílam. Well. That's all right. Fashion she Well, tu gír tasú le Paulí nó le garóid agus feiceáil bhfuil an aib céine ó híh gúil seo cé linne beidir gúil sé tíocht amach ar an bin an aib chahal nó. Tá sé sin rótain is nach bhfuil. Well, close your media céile réachrí fanúla. So go bhíon aibán chahal lena chuid leis lína taige héin. Beidir go bhíon aib. Beidir ré. Bear dat se coneáil orta cant. Ne, go dtíre. Bear muinte cant lena chéile trúr. Agus le lochléis do mun sin. Gapan tú gur cheartún dul thart íana arís díoch an trúreinig sa fidlinéis sin ús, a sfidir lobéis sin úsáid má tá siad fós a dine tasador. Bíireach. Bhí tú rá go manan na ceistan é seo le do chu debre gach lá in níorthálinn ceirtá gceist agat an sin. Well, is dói nuair a ecinn tú sa náisiún aontaíoch go háirthid nuair a ecinn tú an cuacht atá tarni ag tíortha áid nach bhfuil daonlathach an tín an rúis. Agus gúil siad a gúsáid an spás sin ar bhealach lena rialacha na bon rialacha a chorú I bhaim ó níide cearcha cúig go raibh a leasú agus an tinstitúd héin a bheala ar bhealaí nach bhfuil éfachtach ar híomháin a chatá brú I dro cuacht na tíortha sin a bhrúch an cín agus le cosca chur a daonlachas I dtíortha eile. Tá sin an rud a eicim ó híomhant na struchtúirí atá a gobar le gach lá agus a feiceáil sa stoi a feiceáil an chócht sin na náisiún aontaithe agus an bhrú sin a chur ar hir bheaga
gach lá. Tíh mudin sin I ggóhéics mar déir a caimhlinte agus sin in áitgúil mór chuid mo chuid éibre héin. Fecim héin an cinál an bhrú an titim síos ar daonlathais I ggóhéics caimhlinte in annach chuid áitichaí. An tefric mar hampla sa sahel feicead tú an bailach atá an bhrú sin a tíocht ó an titim amach ar caimhlinte tá. Dul raile couple bliana nó so tan rudí se tíocht le chéile na ceisna bhhainan le structúí na ceistena bhhainan le rialacha na ceistena a bhhainan leis an mar deire an compact a bhí ein éis an dara cogad da de bhfuil brú a tíocht ar sin ar bhealach nach diganmuid go thomláin agus nach bhfuil éon bealach éfachtach a gin déile lob. Stocha go lena me sé raihhaid sin inúla pólí ní hírán is anam domsa is idir seoir agus críaltóir mé a bhfuil lé ar le agam le cuasaí thuisceirtéirean na mo chónaí mé firsta le fad an lá ar nói le breanú ar rud amhád níos teoranta ná an scóp damhanda a bhfuil fanúla caintear ó híomh an tuisceirte tá faibanna leis an daonlathais bhfuil láthair an DUP gur bach ar abhanú an aiminis agus an tionóil agus ceistena bunúsacha le chur ná ríre ceistena bunúsacha le fóscailt faoi céimar éibrion an córas an sin agus an gá agus an féidir an córas a thátháil. Ó fáirtí amháin mar a rinne sin féin hena agus an DUP inis a bheith chur lenclis ar gachcinál ebre go gachmuide an rud eile tócha go rud bhfuil simór agam an ná ceistena bhhaine leis an mreataimeacht agus ar nó tagan na faibannaí ar fad a míon muid brenn uair go damhanda go háirithe míúsáid eolais agus an tionchur a dimmer locht airigid go rúnda ar an mreataimeacht agus céimar a chuireann sé sin as don ord mar a bhí ghlacha agan leis go dtí sin na ceistena sin bhfuil sim ar le agamanta agus ar agat sa dhearóid. Garróid a tuigann seo I marna ar imil chair na gaiileh agus ar imil réaltas chunamara ar a taobhheile na blianta caite go mar olah le stair an chuid is módíh an alscoil na héir na slí an eile agus riintí an alscoil na eile. An gné beidir den ábhar seo práí dar lumná gomach daoine saoir faoi cén dagan den daonlathais atá faoi chabaid le lí. Mar is mó cinál daonlathais atá an, agus is mó cinál réimis a bhuian go bhfuil cinála éigen daonlathais sé sin rá go sásaíonn siad an gnáród gur rialú an phobail, trí bhean an phobail ar son an phobail. Ach le bheith fírinneach nuair an táimí de caint ar an leagan nó an múnla den daonlathais atá faoi bhrú, faoi wagart, beag sin na ggéircin nó na bíoch. Táimí de smaoineh don chuid is mó ar an daonlathais liberálach onna díoch ar lí, go bhfuil tréthe faoi le aige. Tréthe faoi lethe buint leis, bí neachsúlachtaí annach tríd is tríd tá tréthe nó cáilíochtaí institiúdúla faoi lethe buint leis. Ceannach an nó go bhfuil na dlithe áineanamh ag ionadathe atá tofa ag an bobal go hoscainte. De an ná I dinóil nó I Parliament nó I náil de heis éige. Go bhfuil an feimimenas sa stát freigarthach don tinóil sin agus do ionadathe an phobail. Go bhfuil an cultúr polítíochta trína dagan na toscarí seo nó na honada seo le chéile, bhfuil an cultúr polítíochta seo oscailte, umíoch agus olrach. Ina háanta san, go bhfuil na cuairteanna agus feimúin lí, na cuairteanna agus na breithúna, go bhfuil siad san neamhsplách ar an bhaimimenas sa chásáirithe seo. Agus an son nuas ar sin ar fad, tá na bon saoirse a bhíonn sa daoine atá neadathe nó danganathe ag an lí ins na stáit daonlathais seo de réir mar a hiigeméiad. Tá mar caint ar saoirse farsanta, saoirse ó dhéhan. Tá mar caint ar thiirse túrimeachta, saoirse tinóil faoi cuinealacha áire seachas ón ag an dála. Tá mí de caint freisin ar an réimse a bhainans le cumarsáid oscailte. Tá mí de caint ar saoirse an fres, agus ar saoirse na creaaltóireachta agus na túrimeachta. Agus sinne an pocáiste institiúdúil agus cleachtais abramis. Atá faoi bhrú agus faoi wagart.
agus dar leom gur géire agus gal raise rud a dúirt fanóla nóma do hin agus an rud a dúirt Paulín faoi cás faoi le sa túisgirt. Tá ar nó tá is géire an brú agus an bhagart sin is stáit áirithe seachas sa chéile. Agus bíon úidir agsúla leis an mrú. Ach tríd is tríd sé an legan liberálach onadíoch den daonlathais. Dar leom is mó atá faoi bhrú. Beg réimiis ann agus beg stáit ann a bhuiigh agus mar a bhuiigh a fannam líanta an Gearmáin hir. Sé bhí daonlathach sa tiidealacha nó ná ragur sé daoncheann den a chailíochtaí atá luite gom. So bí mis cuairmach faoi héirmíocht ach sin é an daonlathas agus dar leomsa tá bagart agus brú damanta ar an múla áirithe sin den daonlathas I go leor stáid faoi láir. Sílam go bhacha mé Cathal ar Aisling. Stimme sééis. Chormúid fátí sé sé do lehála a tuéis na freisin. Beidir go bhéta mis rud ag na fichasúin is chéile just leis rud a leanúach písa. Ceantas na rudaí bunúsacha nó faoin na institúí seo Institút Idirnáisiúnta agus na cíach go háir a bhí faoi cabdal go fanóla maidir le an na struchtúir buníoch an altíireacht abraméis idirnáisiúnta chuir a gáinnig deire an dar bhór ná seo. Muoín, nuair a cailtear muoín in éfacht institúdí agus in san údarrás gur féidir le a chur a bhain. Bíon tribloid an. Bíon tribloid an a bhórans. Chumúil mid a chaintear rialtasáitiúil nó bhfuil mid a chaintear an náisiúnta. Ceantas na rudí is mó a fechantisteach ins na caiismartí móra idirnáisiúnta, na rudí is uafásaí atá tíad mamach. Ní bhainsan Ucrainach abramis áitina bhfuil chaidlintí agus uaslachach agus mar sin da. Ná léir do go leor daoine go bhfuil éon údarrás fácha ag na náisiúnta. Sé sin rá nach ngéiltar den údarrás. Go speisialta maidir leis go le slántála. Gur choramú ama ar fadar fad bheith géirí éon rud a chur a bhaim in éon áit. Feidir atá an chorlas lándála mar atá. Seachas abramis cúnamh déanach dúil, nó cúnamh bheith levéil abramis éigeandála maidir le tefiig agus seagasisiú. Ach maidir le siocáin, maidir le idir gháil in san mhórfalaíocht, I bolaíocht na cúchta. Bhfuil éon údarrás fácha ag na státú ag na náisiúnta dar leat agus tá taí bhagat ar an neagraíocht. Sin ceist dechar a raigeir sa ghearóid mar bhela tá cúpla freigar leis a gceist ar lámh amháin de tá rá cínte agus banan sé seo in áír a chum héin an locht ar hiortha daonlach leis a ligacht sin a támuid a caiintear. A dul siar chogaíocht a raic nuair a rinne stáití a Mheireachta an chinine dul a raig gan éon údarrás an chorlas lándála. Agus an sin na dhé sin nóair a ghlaach tíortha na hórpa agus stáití a Mheireachta leis go bhféadach siad bómála dhéine ar Casomha gan ceart nó údarrás an chorlas lándála. Agus in na dhé sin a rís sa Libia nóair a chuir siad isteach. Chur siad is iad na chuirtús leis ligacht siad te anéasca an locht a chur ar an rúis ar an tín agus tá locht le choratha ó híb an sais brú atá siad a chur ar na rialacha iad héin ach sin fág bhfuil a gaiirí leis an rúsin ná gur tugadh an chans dóibh agus gur hapa siad leis an chans margheall gur rinneú an ligacht sin an tíomhiste gur cheap siad gur cheap na tíortha daonlacha gur siad a cheart acu sin dul tíomh má den rialcha. Agus dá bhhair sin agus ar bhhaíonn muid ar chogaíocht sa Ukraine, tá sé dechar do riine is éon chaidir bhthort an rúis, ach tá siad ceart ar bhanú sa bháin. Sé sin arrá nach choléon míú hóbsan den na rialacha mar brisú na rialacha hana. Sa dar a háit is dói ghearóid dearing le tá áiteach í áid go bhfuil an chorlas lándála an éfachtach. Agus nar bhreanín muid ar mar réimse héin ar scéimhlethireacht le 5 bliana nús tá an chorla sin a tuairt cabhair agus takeíocht a hiortha cosú le Saudi Arabia agus an Éigipt brú damanta a chur ar chearta déana agus ar siirse síomháilte a gúsáid an sais clúdach seo a bhhanan
le scéb le hóracht, agus gan ní asiantas atrab. Agus chomáile sin is stoil le críochnúir smuoine seo, tá muín cáilte ag daine, ní chreidann siad gur féidir lena hinstitúdí seo cabhralób bhealach atá. Ní amháin éfachtach a chuair baint nó páirt acu leis an gná híal atá acu. Agus is an muín sin a támuid a chas, má támuid chun éon eibrí in seo, is a lorug muín agus credivarí se támuid na hinstitúdí agus na rialachan, mar nuair a cháilann muid creidún na rialacha iad hain, nach chuléon bháile lob. Tá sé bhhad níos deacra éon dul chun cíní in éon réimse den na feiban na mór seo. A fólí. Muín sin a chothú nuair a híann go láirdaoine a bhíanana sin chogaí san Ucrain, chuil tepaí ar a góras ar chóras na náisiúnta ar bhealach nach leisar mar an nachrítar an struchtúr, mar an nachrítar nó mar a gurtar struchtúr nó an anad ar fad. Stoi camera tá an faiteach faoin an cheissin oscail suas. Mar credim héin go pásanta tréis an dara cogad down de gro nóméad an eisceach túlagin. Agus go tíortha sásta struchtúr a chur a bhaim nach ruisiid sásta íon an riamh hana. Síos tríd agus sé garóid an tolibhann seo ar na ceisteanna seo, but tá snain ní rá aon rud mar sin hana hep ar gacht íireacht ribh sin. Agus sin atí sa bheith chum héin ná má osclaíonn muid suas an cheist sin. Ní bheith muid cinnte go bhfuil an rudaíoch samachas níos láidir ná an rud atá ein fiúla na lochtaí agus na fallí uile atá an. So tá feicim héin ar a osclaíonn muid suas na ceistena seo faoi láthair na huair, mar hampla ceartam rá i ggóhéics an chaidir idirnáisiúnta. Ní hé go bhíonn muid láidrú, bhain muid ligeachtas. So tuigim gúil daoine mí hásta, tuigim gúil aspa muín an, ach bhéin an bhuatha faoi an cheist sin an seans a thuirt de hiartha cosú leis tí agus a rúis an Téigipt tíortha eile an seans a bheith acu an struchtúr a choras rocht go thomláin, ní chreidim héin go pásanta go deochach aon rud níos láidre as. Yeah, well, tuigim an timiní atá an sinart an úla ach tá nach mór ceir scór blian an in isis, mar sin ó hále ó chiaachnig an dara cog mór. Ma hóg míid na institutí a buí an struchtúr institutúd úil seo a bhfuil na náisiúnta a lárnach an a tóg viidir ceach cuaig gabrís ceach cear agus tús na gaigadaí. Tá danar go mór ó hen agus senáid bhfuil an aibbesto agus tuigim ceirtaú rá ní bhéin dóchasach go dúcha go tailenach struchtúr nua an bhód a bheith níos éfachtaí nó gomach fáin níos mó na mórchochtaí go háir ina cína tá teachta dreis agus a bhreathn go bhfuil caithréim lena muile faoi láthir lu tú an cín agus lu tú an rúis. Ní eice méon údar dóchas go mé siad san sásta géile do údarrás mórálta nó údarrás den tais eile a bheith ag institut nua. Ach é sin ráite a bhana míad le rud atá go folasach ag dró os argóir amach. Sin í an aib nuair mó dochar ná bhhealart a dhéanann sé. Mar lí fiúhhaine dúirtú faoin an aibetá ann na náisiúnta bheith an úsáid nó údarrás na náisiúnta bheith a húsáid ó héad na scéibh le hóireachta de. Go bhfuil unraháil a dhéanamh ar lí, unraháil míionric, unraháil com a dhéanamh ar an údarrás mórálta san le rudaí inmheánacha agus ag tíre olsmachtacha agus ag prúnsaí agus a héad gan scrúpal. Go bhfuil siad san ag úsáid lipéad mar a dheartha leis an rud atá uair héin. Ar lí nach tugann sé sin gachéan rud. Dinter trúiliú ar lí ar a bhochlóid agus ar na tuiscintí omláán má tá eile héad atarlú faoi cuimirce dlíthe a cumog agus rialacha agus tleachtais a cumog do chospóir eile ar fad. Sin íon timní a bheith chormsa go bhana míle rud le bhharim ní, staying with nurse for fear of something worse. Sé sin rá go bhana míad le teanna miní le rud gur folasach go bhfuil cuide ag dró, mar go bhfuil
áras imní agla oring nach bhéad faoi rud níos fearr nó níos fuidife a chur na áid sna chúisi ina marm. Aber go dúrach muid faoi ahagar a churéir. Agus bhealach ag an údras mórálta a thuirt arás. Cé hiad na tíre atá sách glán le go bhéiteidir se bheith lárnach sa bhintar sin. Bhéite go ceistin ágáil an sin agus an táhair se hairings ní scuile do bháda bhealachas ceist bhráí. Ach díirech agus muid smíú ar an 3 ára le go amach an chórá seo. A nech cimar ranning si ar na cuasa seo I gohéigs na Hórappa. Mar tá sé anna go ráling hain fech is léir an dáseir an daonlathais America ó Hannig Trump agus a diimiise agus beidir go ducha sé arás agus an dúlán a hagann sé an chóras daonlach go thomláin óhuiimh an tuisce cuimhní ar hiria nuair ar an Afghanistan agus ar an rúis seo huiomh. Well, má altar an feall atá dhéana san Ucráineach an cogan lein na fírinne agus ceils na fírinne ina dtír hain. Ach, bhfuil cathó ar bhaintear na Hórappa hain fech ní hanan agus an chuid an tá daonlathas réasanta slán sa limisteir Hórapach seo. Well, mas féidir lumsa thuirte an bhbhreanin tú ar an ongáir agus ar Orbán. Agus an dhéirchéim atá fógartha aige, agus an dúlán a thugann sé don Aontas Eorpach in an lei leis ansmacht atá aige ar a bhaintear hain agus a chur na gnáthleachtas an daonlathais. Tá sé bródú as a bheith neamhlibreál gur daonlathas neamhlibreálach a d'iarn sé ní chaithe ceiste ar daonlathas é chorbaigh. Ach is léir dún go bhfuil an aib sin san ongar. Dá éireach le Marine Le Pen dal chun cinn mór a dhéanamh san táchan sa rank. Tá go leor cúisinaí imní san Eorop ar cheaptúna bheith fear ar sílim go bhfuil leor suinte garróid agus nóla faoi sin. Well, ó heb Orbán de bhéin attack le Pólim is rud an mór é seo. Is rud é beidir nach bhfuil de fechint cuairmach go leor. Más féidir le meafara úsáid dunar bé hiigin na rud é seo, má tá dóch séireachis ag siile isteach a loch. Agus mór an dhéantar íireacht é stoppa. Luan ó máil be an loch ar fád trúilethe. Agus lí is mar jouler an ongáir agus Orbán a bheitneadathe leistigh den Aontas Eorpach. Tá go leorlór daoine buile le Boris Johnson nach ar a laiad cúisiad san amachas sal ar thosa siad I gimmert cluthe chuntuirteach. Agus bhuaigh sé agus an bhreatimacht foiil an teol bhuaigh siad go raibh siad go gimmert ar a dáhéamh den cluthe festa, having your cake and eat it. Ach agus Orbán, tá Orbán agus an ongáir, tá leistigh den Aontas Eorpach. A baint na buntáistí go léras, agus an isis a fógart go neamhálamh agus go dásachtach, nach bhfuil sásta bunréalacha agus bun chuinealacha báil riochta a cholíana. Agus tá nut san is gape, má echamuid ar rudí donna chósanna, ar nó bhí tá cúisina faoi le in san fólan, cúisina faoi le boblach na seice, ach go bunúsach má lehanna nut se mar derim se má haon an seirechas sa steach sa loch agus mar an dhéantar íireachta a stoppa. Ní hoga seráda nó go mé loch ar fad. Ní bheith iascar bisalach sin agus sin mar atá títe amach. Agus be daoine eile bhfuil me de chaint ar na tefig, bhfuil me de chaint ar an pobl éireach, bhfuil me de chaint ar chuoinnig bhfuil sír se gnéis nó sír se dentáis úthe, agus ar cuasaí creiltáireach, agus ar na cuairtaine, déta mí an lista mór fada dhéanamh. Agus ag nach éon cás hena féin, tá na bun tuiscintí mar a bhfuil na bun rialcha, trascurte hena féinige agus é fós. Ní bhhaine na bhálach na bháil dána a fógart in iscinnig sé bhétó ar chiire eile agus ar thocrathe eile agus mar sin dá. Luan ó máil mar an éiríonn leis an Aontas Eorpach se sa suas na chuine. Is tácht heb na Eorpa de se sa suas na Orbán ná bheith go máil faoin protocol. No ein tíim se go thomláin le gearóid agus le fólín ar a gceist seo an neadú seo tá feiceáin leis an ongar agus an cuacht agus an goch láidir atá ag Orbán agus an seansgur tugadh
is sin úsáid go fuirfa leis tíomh agus na rialacha iad héana a sríú de bhhar an angar. Tá sé simú said an bhíonn se chugann be an angar a tuigeáil suas óchtarránteach an cinnáid generaltas na náisiúnéntaí, so ní hé bháinnig go na hórappa gúil muid i feiceáil an tannachar seo a ché a brú mar a dúirt garad le a metfar amachán órap. Agus i ggóhéics mo chu d'oibre héin dearnme ní léon cháde Tána cáde a bhí mu de brethir síos tríd na blianta lena tridaní móris do riidir ar son America agus na hórapí tá siad lag, ní héháin go ní héúil siad lag ach níl siad sásta seasa suas. Agus bhealach aon tíim sin rute go gamúid tasú Somáliam, so a déon tú amach agus rudí a chur an áhairt más a down wars na náisiúnéntaithe, catú tasú Somália, catú an láidireacht sin a chur a bhaim, catú déla lobsúd nachhfuil sásta clíle na rialacha Somália, agus catú a heaspáint nachhfuil tú go le tuairt an spás de híorcha cosúla sin angar na rialacha a eiscríb marall nachhfuil siad san sásta ghlacha le bon téirmí daonlathach an órap. Agus tá sé sin mar agus aon tíim le gearóid sa bhéidir go tá sé simúl go muid sásta chur suas leis, go muid sásta gan éistecht gan breanna gan na cuachtaní atá agin leis stiad an choin tú orpach agus tá cuachtaní an nach rá tíre eile sásta iad úsáid agus tá sé ná ire tá sé an náam go muid sásta sin íana. Agus tá sé go buchach, tá bhuaig sé táchan a bhí nem sa bheith hoscailte. Ní raon mar a d papar í ballóid fuiúna stafáilisteach a Moscoi, die lábhsáil sé agus fuair sé ceannas ar an mealach ach ina dhé sin héin is féidir leis a bhuiamh mar a d go fecinn tú a dáthúilart gur bhuaig sé táchan na mór a mór. Agus Louis Pauline Marine Le Pen a chu nó bué thug an Joontas bhódí i bhuiir méasach 10 milliún a thug Orbán den bheachtas táchaníochta eice. Nuair a táid a chuidir géircéim chail is tócha tá leabhar fáil sin na déanaí ag Barbara Walters in how civil wars start and how they may be prevented. Agus tá is leabhar úil bhíanacha tá bhí leordóir comparáidí ann faoi chunas mar hosnig agus mar sin dó. Ach duine be agus luigh tú héine chail, duine be bheith a fechad ar na stáid déantathe. A bhí na cúil tacha don na struchtúr se ar fád ó néideag cearcha cúig. Agus a bhí in anhain contrárachtaí agus seo agus eile, a bhí cuiseach seasta mar hacha le chur a bhaim na rialacha seo agus mar sin ar a leid leistigh den códas liberálach. Duine be bh fecinn ar na stáid déantathe cúpla bliain nuas, agus ní mar chaint ar gartíoch Trump in effig sin rud a bháin. Ach nuair a cuioíonn tú, níos nó lá bliain go leithin, mí anar na bliana néidir fiche héan. Duine únsaí ceann áras an daonlathais san stát daonlathach is mór dain. Únsaí fiachfar, scriosach troscán agus mar sin dó, agus in haanta san déanamh íochail, déanamh íireacht íochail a chur ar na honnadathe tofa. Tar an tábhacháin a hochtaránachta sin na chur le taobh. Imá glú, bagart agus búla agus a héad. Cad é an scéalan is? Ní heháin an duine a gréasig an slua chun ceanarcha an a bhailinn sin. Os cóir an tail, ní go rúnta, ach os cóir an tail a duine a gréasig slua chun ceanarcha I gceann áras an daonlathais ina stát féin. Ní heháin ar cuirgear a riale. Ach tá sé luite ríiste agus ríiste eile mar ghuiine a déata go bhesanna fi ceannaigh an tamhail, agus na híar a háirí poblachtánacha anna chuidecha ag tá seasamh donna tábhacháin láthhéarna I mí na saona se chuin. Táid ar a níhil a dhéirí a bheannacht a áil, le go bhfuil siad an tainimnachán ní áiríimse an siochan na bhaint. Chatearn sé sin I ddír ina bhfuil mílístig armthe ar fud na háite. Agus sin gan ceistena atá atacht fós mar a dheartha an deilt mhuar a chruthóig an ráitas faoi Rowan Wade nuair a hagann sé ar bhain eile ar fad ar bhain cearta síomhaíochta. Ba dheachar do ghuiine a bheitcha féchant go réasúnta agus go fuair chúiseach ar na stáidéanta fel láthair. Ba dheachar dó bheith in éintlí ar a thuaimhnas go bhfuil na hinstitiúdaí Ghaellathacha an sin slán.
Ar luútas an fakul muoine ar balbagus mar glúchuid, mar glú riachtanas an éon chóras daonlath, agus buan an bugar aige tí cuasaí bréag nuachta agus ní aisnéis agus a lehéid agus fólín buan is sin chur an táhair se tasú leatsa mar go mí tas a play mar iriseir le ábhar atá fírinich agus féidir brathir a gcónaí go bhfuil an táhair atá gá scríú nó gá agat fírinich. And bhí ráflaí agus seafóid agus bréag nuacht a gáil timpeall le fad an lá. Am rannta san is bhfuil muid a gáil dathíar chunas muid a chosint ar an dáinseir nó bhfuil an dáinseir a méadú. Ó sílam bhfuil an dáinseir a méadú ar nó margheall ar bhean sóisialta tá an dáinseir a méadú. Agus mar nach nglacan na daoine gur leo na seirbhísí ar na meán hóisiad an nach nglacan siad le freagracht arbéich freagracht agurthireachta de cinál arbéich agus dá bhrí sin nach gaithir siad cúte bheith íoc le aondaine chuirteach an slíocha nach féidir an slíochar ar go bunasach tá sé a gail an nolchas an an lei sílam an sin nuair a chleisin tú caint faoi agus fila ar Mheiriceá agus Trump aber nuair a chleisin tú Elon Musk go caint faoi Twitter a cheannach ar bhfuil Twitter atá beréan hana héin agus lán leis úfásin gach lá go bhfuil trisin a gcéadaí a cheannach agus rá nácheart Trump a bheith nácheart termas go bheith riomh a bheith curtha ar Trump ón teirbhís sin. Tugann sé sin leadún faoin cinál cúchta a ceapan sé sin a bheith ag seirbhís ar nós Twitter. Mar sin chím sé gur meascán do dhaoine ansefar ar fad a richan na seirbhísí seo agus a úsáideann a gcuid muoine chun kitú ní gáú nach cuimhnú ar Cambridge Analytica an chuí an úsáid tar bailú eolais ar na seirbhísí seo agus an úsáid a bhaintear as an sin. Bhaintear úsáid as chun na rudaí ar fad go gréid an muide anta agus gur gáún na rialachaí ar fad gur gáún clíló an bun a bhaintear na rialachais ar fad. Agus and sin má breaníonn tú ar ó híomhann an tóltóra mar a deirtha na daoine atá a léamh nó a géisteacht linge tá a bhhad is mó daoine a léamh na meán hóisialta agus a géisteacht le ceirtá ar agus ní Twitter a bháin ní ceartta go bheith canús ar Twitter a bháin ar Twitter, Facebook, TikTok, maybe cin méid eile atá an go bhfuil sé sin ar fad a gceist. Agus úsáid muoine a cheapim sé tá scanrúil ar fad. Chunnig mu é le linn an feachtas an bhreatamachta sa bhreatan an chuí ar banú úsáid as muoin chun an feachtas sin a rich go bunúsach. Agus tá leabhar ionntach scrífa ag Peter Gagan faoin airgad salach. Agus is fiú go mór léamhas rinne sé go leortaide ar an chuí banú úsáid as muoin sa bheachtas áirithir sin agus bíon an teirbhísúil sin a gobar ar Open Democracy go síí a fear ar an stuff seo agus scanrácht na tuairiscéta acu. Don achtas sanna I bhar an bhreatamachta trí bhean an DUP. Aber is na ris go há go leis Seo an targad a chuú ar fáil don achtas a bhar an bhreatamachta trí bhean an DUP. Well, ar nó ní stans gur chuid bheag sílim go ráhhad níos mó aige a chuú ar fáil go leoráte eile agus daine ar nó Aaron Banks a bhí go leor aige ar fáil ach ar nó an taige a dúsáid an DUP agus Dearn Jeffrey bé Jeffrey a bhí ganas ar an aige sin an na fóra agus dúirte groise omland lethach gombeach an DUP a fáil airgid le fógraíocht a dhéanú a London áit nach seasan aon duine go lehead táchan nó a lehéidir sin well mar scanréan sé sin nó tá tú an sin anta.
Inúla cead dohhail cimar a chuireann aspa fasneis gur féidir brathir nó trochasneis nó bréag nuacht isteachar do chuid éibre. Stoi feici me gacháit, bhí me tá ddíochttar tíocht aráis ó na Maldives agus Sri Lanka bhí me an ráthecht an cuarta ifigiúil agus ráthír tá beag nuair a bhí me na Maldives for me amach go níos mó na 7 faoin gcéad an phobal sin agus Twitter. Sin an áte ein siad an chuide smó den nuocht sa tír bheag sin atá i déile le ceiste na móra slándála ceiste na móra a bhhaine le scéimh le háireacht hín chéad chaine smó de riine sa dam de éon phobal le chua go dtí an tíre le trid le ISIS tháinig siad an na Maldives rud nach chuil sig mór an daoine so tugann sé cinál ólas dúin ar na deachreachtaí ag tír boga agus tá daonlathas sin faoi bhrú damananta. Ní léon stair daonlathas sa ggóthaigh sin. I ggóthaigs mar hampla, an rud a dúirt Paulín atá ansimúlgamm sa ggóthaigh sin mo chuid éibre ná, an idirmheirtíocht atá idir cuacht atá príomhaideach agus cuacht atá peibli, agus an bhealach atá an dáróid seo a lé spríle na chéile faoi láthair na huara. An takeíocht an bhealach gur féidir le go bhfeiceann tú rudí a brú amach ón chóras peibli, isteach sa ggóras príomhaideachas le aspa rialacha, le aspa struchtúr, le aspa bealacha bheith is ólas a bheagad ar cé tá tarlú sa spás sin. Agus bhealach tá sé sin an chompórdach. Ag am bháin bhí sé fíorgra rialta sí an dam déonlaíach go háid, gír an cuacht a chuneal lob héanach. Ar bhealach tá sé níos éasca cuacht áid a bhrú amachhuit, agus é chóirt don chóras príomhaideach. Ar bhealach a thugann spás chuit rá nach chuil éon dúlgas agat I leithrodí áid, nach chuil sé de dhúlgasart an dlí chur a bhain, nach chuil sé de chuacht agat an dlí chur a bhain, mar tá bhain áíre a brú amachhuit chun seans a chóirt don céataáin sin obair a dhéanana nach chuil tú héanaan an dhéanaach, sa muidir feiceáil sin mar hampla. I ggóthaigs na Rúise feiceann muid é le Wagner grúpa neamh ifigúil atá sa Ukraine a duine obair nach chuil go ifigúil an Rúise duine. Agus feiceann muid é le na Elon Musks, le na Mark Zuckerberg, agus le na dtíine seo tá cuacht gan éon sríanachra. Agus bhealach ceandanna nó tá muid a caintear daonlathas, céir a chilíonn sé sa ggóras daonlaach nuair tá cuacht sí tíomh mod an struchtúr, agus nach bhfuil éon bealach é tharint isteach arís. Agus go stairúla dhearóid níl sain bhfuil éon cóthaigh stairúla gin lei sin, nó bhfuil sé sin gámlán nua? Tá sé nua agus dólim sé mar a Harlíonn gomininic is rud anna bhanúsach in san rud hain an aid. Nuair a dúireann tú rá, cé cuireadh smacht ar ceannas na cólachtaí móra seo le feimó mar a bheith agarthóir leis an ragaracht a gáin lei sin, le rudí a bhaint nuas is cuma bhfuil mid a chuint ar Twitter nó Facebook, agus tá rialta sin áit an áide rá chuid den stof creaachta baintear an nuas mar go dasníon daoine. Ach an rud hain, sé tá conra fást déanta a glinge ar fad leis an idirlín. Agus sé an túidir ráisiir, ní singe na tóiltóirí ar Facebook agus le héad. Is muide an targe. Is daoine a thugann sonraí ortha féin an targe. Na tóiltóirí ná lucht fógraíochta nó rialtais. Agus sé an targe ná an data, an tábhar, an min ólas ar dhaoine a láithríonn siad go tail deonach le go méid siad istigh in gréasán cumarsáide a haíonn dó. Ach nach í an cheist mór an cheiste chuir an tuachtarán gan é a ragart, míhall dú igen a gurig na dúir sé ar chóir go méach biliúnaí mór de rá Elon Musk ní luis an tanimach sin é gceistige. Ar chóir go méach sé na gamas ar ranú ábhar a phlé an gatan eile. Agus well ach sin cheiste húscin sé, ceirt is féidir dhéanana faoi. An cuinte cé an rá ná chóir. Is é sin rá cuiide a gás, má tá tú chaintear na tíre olsmachtacha. Bhí daoine anna dúirt nuair a tháinig an tíidirlín anna dos. Agus cha mé caintear rud éigen tá an óg ar fad, ní leat glúin agus ní léon taíaging agus is rud le ceist inúla a ragart. Níl fasta go going dó seo.
Níl muid a chaint túirisciú cogus a Crimea a tacht on the line godí London agus an son an túirisciú de bheithaun agus agarthóid a bheithaun agus mar sin de. Tá muid a chaint roiine a bheith ginúint scéalte, ráflaí, cuma iad. Gans rian asmacht agus godí godárlíon rud aigen a chur an échel na daoine tá geanas. Ach na daoine tá geanas ní glachan siad leis go bhfuilid fragarach. Táid a chur ardáin fáil dar leo, nílid fragarach as an méid as rud a hagans an ardáin. Agus an ceiste chuid a tuachtar an an cheis retricúil seo, glachach néanú as gach déanú nar chóir go meach bilúnaí I geanas léas cochtach. Ach go banúsach sé tá mid aránna, tá an rialtas sa tín, nó an rialtas san rúis, in an agus tíre olsmachtacha eile gan áras, agus féach cuidir me gás an ásnéis faoi roiine atá ann inis. Má tá na fórsaí slándála, na servísí slándála in éon tír, álasach faoi antoisceig, nó álasach faoi slándála an stáit. Níl chúis féin spéir ná fétadí se rála héin ceantas na mór cholachtaí seo, chamuid fór a bhaint as an teisce as an tain atá glibse dá ásnéis bhil le slándála an stáit. So sin éon áit bhfuil an marga fástach seo mar atá rá, sé sin rá tá an tábhar a bhfuil an rud seo ar fad, an tábhábhar. Chortha fáil ag daoine go tuil deonach mar gur bhíráló na deisina cumarsáid a crothíon an rudsa. Ach an taobh ghorcha den scéal sa ná nuair ná bhhaile go meach Elon Musk a cheannach agus mar sin de, táid ag súil go méid rialtas éigean an a d an rá, no, Monopolies Commission, tá na bailí go dtí na Monopoly Trust Breaking agus mar sin des na stáidéanta. Tá ceann cearú chu des na cólachtaí seo I máile clia. Agus befar a géirí oringe rudí a dhéanamh a féchan dear cuasaí fostíochta, fésaí inistíochta, an GDP agus seo go siúd. Tá margaí an dhéanamh an tánar fad agus is ceistí mar a chuir tú héine chail, is ceistí ceanúir go nearfar tá an price roáard chuid des na rudí an sásam seo a tá muid a buint as an inara seo. Agus tóga sé písa dearing sa mé daoine an ínte na hocrú a chuir a léir athróéráide. Tóga sé písa agus ceanach folitiúil sa mé daoine sásta a rá tá muid sásta an price áirithe seo ag leis an rud áirithe seo a glána. Tá gníomh a dhealanis go háirithe na tamlanús ag agentas na Hórpa ag an Comisiún agus ag a Parliament go dtíobhann chun deile le bréag nuacht, chun deile le saoirse ar na meáin hóisialta. An dáilemh agus a fónaí tá sama libse, an dáilemh gohfuil rudaí a bachord a bheith déanta, nó a bachord a bloc cho sever cho chuachtach le héantas na Hórpacha dhéanana nach bhfuil déanta fós. Chun saoirse a chur a réim nó chuineáil a réim agus chun miúsáid na meán sóisialta a theorna. Tu go bhfuil sistechan sin tá mé cinnte go bhfuil ach mátá ní leon cheannach go amsí agam sé muin sin hen. Bí me cuimhnúir a go minic gur bin an dúláán mór chuna sé dhéon for é, mar bhí garóid ará chuna sé dhéon for é mátá tú a chur a gomráid le aber an méid den cháin chorparáide chahag an thona cólachtaí seo chuna is féidir é dhéanamh. Tá méid an animas rialaitheoirí a bheith hagling ach ní léir bhfuil an chucht ná an túdras acu sin ar a leid déta an tentas sórapach le tel na máil stát an na rialachan an slí a neartú chun go meach daoine freigrach as céir a hálíonn ar na hárdán gur leo iad. Ach tí go muich go tentas sórapach cé tá go le dhéanamh aber brenn ar Verica. Tá an tá fuair Trump an takeíochta óna cólachtaí móra sin a bhí a déile le meán hóisialta agus a lehéid gur léir gúineann siad trúliú ar an ngóras daonlathach agus
go bháil sin polytóirí áirithe rivan trúliú sin mar gur wahel ó héine agus wahel ó héine bhíon an cata wahel sin bhíon an cata prónán agus bhíon cata prónán agus ní chuirfar éon dlí a bhaim gudí go numpói an drám seo orú na polytóirí agus in sin beidir go néantar si de chuin am sin beis a róbád. Well, it's stoi smuoinar an cheis déach muid a bheith an mí róchasach agus cinál gan mór an bailach ceall le ahrú a chur ar na ceis na móra seo. Is stoi an rud a thugann dóchas chum héin sa ggóhéic seo ná tá tíortha beaga agus chuna éire ina measc atá an tunnachar bheith acu ar mhór ceisníon le má tá fíranis agus cinál dearcha láidir ag bonús leis an meach a thugann siad faoi na go d'oibre go hidirnáisiúnta. So brenim sé an méid a bhí ar siúla géire le bliana nuas ar an chináid slándal agus cé nach chuil sé na meán gach lá. Tá obair an éfachtach déanta an tír seine le bliana nuas blion go lehanús sna náisiúnta fiúán an measc an scris agus an aspa an taspa dulchan cín mar hampla beag le cúpla bliana nuas ó hosa an chogaíoch Syria. Bhí tríd gach blian leis an rúis a bhétaí humanitarian corridor a lítar a chuneall ar oscail lena chinú go meach isce agus bethe agus takeíocht de tíocht isteach a hefií agus do roine bhí faoi bhrú sa Syria. Agus im líana bhí tríd gach blian agus bhí na rúsí a chur bagart go núnfií agus go núnfií agus tháinig trí hir le chéile ar a gnáid sládála, Mexico éire agus Norway, agus dair lob go ciún go sucr gan mór le ráin a bhí a chinú go méoch cóintú ar a gceist sin nach méochtréid agus nach méoch bagart da dhéine. So tá bailí na rudí seo dhéanaan ar hagann tíre le chéile go háirthe tíre beaga le chéile nach mraín gúil siad cuachtach sa blé mór ach tá ná nuair atá siad éfachtach nuair atá siad sásta ebrú lena chéile nuair atá siad sásta cóirde nua a dhéine. Tá siad an ná níos mó dhéine nó mar a chreidir míid gúil siad an ná a dhéine agus tugann sé sin dóchas chum. So daar áit credim go gahamid cóirde nua a lorug le na ceistení seo. So mar hampla tíbeag an Gambia tá tréis cás a thuirtós cór an cuairte idirnáisiúnta cás a bhainean le cogaíocht agus le cinmharú a rinne. Tír nach chuil cúise bethe acu iad héana a bhrú amach ar cheistení ard a rásásta stoi an stop principle dhéana agus a bheith ná asásta rud a dhéana nach methasúla agus snéan rud a támuid a lorug tíre tá sásta seasa amach, tíre tá sásta bheith eisceochtúil, tíre tá sásta rudí nach chuil muid a súlob dhéana. Agus ní smóna sin, seasa amach ónsáis an rudgur féidir tír amháin ó tíre le chéile dhéana. Tá an dócha samsa sa bhéid is tá go nádaíine dhéana má tá siad sásta bailú le chéile agus feiceim an rud a thugann dóchas samsa gach lá ngach tír atá mé an ná go bhfeiceann tú gnághine a tíocht le chéile. Feiceann tú grúpaí a tíocht agus a bagart mar a hála Somália ar fenna blianta ar cheistení mór, comáile sin ceistení na Gaeilge, ceistení eile. Agus cinál an spáis sin amháin le mar dear social movements. Tá an tíocht le chéile, daoine óga tá an tíocht isteach ar bhealaí nua, bhealaí tá difriúil an na bhealaí a tháinig muide isteach an bagart agus brú a chur a ceistení a bhí táchtaí going. Sin iad na háiteachí a támuid an difriocht eiceall nó go bhhétaí brú a chur ar bhealach go mbeadh éfachtú. So stoi ní mé gur a bheith róghóchasach nó ró himplí faoin na rudí seo ach feicim áitichaí go dulchan cín dá tarlú agus tá sé tarlú in áitichaí nach chun muid súla agus le grúpaí nach chun muid tuairt mór an áard ortha tá sé tarlú gin am chéine. Cá mé leisceil aháil do gachtain tá géisteach an dáriscéil mar bhí cuasaí beagán in amscaí ag an tús agus ormsa fan mé an mar hepan ar an lína thugamsa agus gormathaga é sucht chun an rá agus mis an asnamh a cúpla ceiste tháinig isteach nó cúpla túm agus I buidir an bháile malú mátá in rá in be fuha.
der chuinn Sean Mihall donnacha an cheist bhfuil an daonlathais ró bhí éfrachtach. Agus siad well is ceist réite sin ní bhíonn sé éfrachtach go gcónaí. Donnacha héilthe a déir tá chumar an scéal bhfuil glóirde acma an Loch Leibre hééis an muín a chaáid a bolíocht na héite clé a dtír a cosir leis an rank an bhreatan America agus iad sásta bhótáil den a Penn, Johnson agus Trump céimfar ar hála se seo. Agus tuairmeile ó Anna Hosaf déir sampla fiúntaach eile de úsáid an dlí in lucht al rachmas agus na rialtas na canithe acu nó fin na donnachar ná na cos na cuarta faoiníar chéim éráide agus certa daoine óga chun bethe is sláinte nílig éirí le gach cos ach tá cúis dóchas áirithe a buint leo. Mar a déir an a tanna leis an deire agus dúirt bháinm de a thuirt in our goheks, in éon goheks, ach an coheks na héan san áirih. An gapan sibh go bhfuil an daonlathais an mhaol dar ire, nó bhfuil rud da níorfaí ormh, rud ar dhéanamh, nó a bhla a bachóir a chur a bhaim nó dhéanamh agus éadfa dhéanamh. Leis an daonlathais dhéanamh níos láidre nó níos fullaine. Go hidir náisiúta nó in ar dír hain, chuir a déireach sibh. Well, tá me se an rud a dhéonhanse chinún nach bhéitoch polytóí daoine atá seaamh a dáchan muoinú goideach an stát muoinú ar fáil don chóras políochta agus nachmeach cead ag locht rachmas an chóras a rúlú lena go deige ar chúla téirme sin mógulasa. Tá fáib bháin a buint lei sin ceir an gas iarthirí nachhfuil antach iarthirí nach sar a dátaríad. Ó sílam go gafaí an dlí a legan amach ar bhealach go meach fáil aber iarthir neamhsplach aber iarthir neamhsplach nach amadí a bhí ar siú legan uici go meach fáil ach go bhéid áirithe muoinithe go réir a socha leis go réir an bhegus socha leis an méid a dheafach pártithe bunithe ar a go donna díochta na mar sin. Ilona? Well, basic in your Je gaan vragen of het daonlathais mee éfachtúil, niet éfachtúil. Sin an welch an cuacht agus an táhacht aháin is, dan moet de brenner rudi weg éfachtúil, ní weg moet a leid dro choras daonlathais sa géadáit. Agus sin fá ornta gomín me cuamach faoi bheith a curb brú ar agóras ó hí bheith éfachtúil. Ní hinn rud a táhain, tá muid gur daoine haint isteach sa góras, mar dúirt geróid tá muid gur an muín agus takeíocht agus rudí atá sais dachar a chur le chéile. Agus tá sé cinál míagri mar choras. Cínta tá sé, becheart gomeach sin, ar hairnín tú daoine isteachar a meach sin, sinna dheofas tú. Tá méine chur cóirle, well, I ggóhéigs Verica an annach bint den na tíre tam se gobaran, der in vótal, sin rud is táchtaí. Tá sé níos muoín muidir se Somália mar tá céad chain mór a hagan samach a vótáil agus le blianta nuas fecin mu daoine ógatíocht amach an vótáil ar bhealach nar hála sí stríd na blianta a chadíre eile America ach go háid. Smuoinar an céad chain atá tíocht amach an vótáil. Agus tá sé de tuairt tá sé in áíire a tuairt an chead do ghoine cearta agus cuacht do bhaintsmóthe, so an rud is siimplí gur féidir lena dhéine ná vótáil. Well, is mailim an teachtareacht dóchas atá ag fanúla is gcónaí riamh is fear an cuine le lasa ná bheith damnú an dorchadis. Ach is dólim na dhé sin héin go gahamid brandhar ar na rudaí atá bagart agus tá cuiide bagart go práineach. Trí rudaí ar anhapaigh ar fad aber faoi gach ceannachá. Na rudaí chaimid dhéanamh go práineach an seoin éirin gárad. Ceannach ná má tá muid leis pobl déantais óg nó éon rud eilúint le bheith páirteach agus leis an daonlathais a chó agus a orbert agus árógus mar sin de. Cá muid rud éigen faoi rialtas áitiúil, go mbeadh rialtas áitiúil le dearabh, go mbeadh rudaí go háitiúil, go
go práinach, go logánta, gur féidir le daoine a dionachar agus a bórtíocht, eiceáil an toratáir sin, seachas an rud atá going faoi. Tá choras sip lána going sa rialtas áitiúil, sinna bhar a héan. An dar a rud ná an rud atá a luamar hana féin, ó heban enta seorapigte an structúr is mó bhfuil míid ann faoi agus atá cinúnach doing sa gar héarna péiscéil. Mar an dhéanaan siad rud éigen faoin an gár go pránach in áit an rud éiligin chun cín. Mun in dhéanaan siad sa léir nach bhfuil an chracan agus a luach fáil. Mar I dhearmí bá riochta. Beg íchamíd go déras. Agus is tócha an tríú rud a dhearring násá, maidir le daoine. Tá míad in éirin a rístelle, tá pobl olrucha going don chéadúir le fad an lá, maidir le inimircig de gach insáis. Is gáúing dar liomsa a bheith anna cháréiseach fad, a chur na struchtúir fáil, a déanamh na híidir ghála atá testáil, le go méid daoine a súinas ag fólam chun is dul I dún le himmerkig, le daoine le cultúile, le daoine ó chinne eile fad. Ní léon taithí a going sin an bhód ag baile. A fechan dear éireann go chuig thar lear, na sáideanta agus mar sin dó fad. Bachorga me rodéige le fálam weig sin, ach is gáúing sin héin a eilúint, le bheith an go forrásach, go socuir agus go siochananta, cinál nua sochaí a chrochog. Mar mor an dhéanamide tar leig an nud ceannas atá tarlathe in áitina eile, pobl bon phobal cinne nó náisiúnach a gairí imimeíoch fé scíle agus a géirí go speisialta bheith náhaiteach do bhionlaigh nó de imircig. Caimid iirecht agus iirecht choisach choháite a dhéanamh. Leis an cinál nua sochaí a chaimid a crothú an seo, má tá an rá le bheith oring. I bhíana se bhfuil tarla le scór bliana nuas. Agus caimí dailá lei sin seachas cumin carnachta ag feimú bhóna ag an dála. Go dtíobh agus tá sabhain gorábhar sin atá bhfuil á bheith a laiad ag a rialtas go hin bheanach ach ceir dhéan for faoi sin scéile ach fecht mar a hílméid tá ábhar leaghosaim córa eile chuthar os ar ggóir agé agus tá mána bhuíochtaíomh ach tá tóra amas riste agan agus ní flár stop a chuir leis a ggóra seo. Ach ar nóid bei fáid ra bhúr dúir mí a lochtéisteachta nuair a chur for tafada an chórá seo ar líne. Agus dá is cil focail deas ó fára go héalaí a déir sártheisin gur a míle maithagaí a déir sé agus gur mágat a fáric agus tá muide fuirin tuairisc sásta le seo gur sé páirteach a bheith gur sé tilteach a bheith páirteach agus gámuid mór buíochas libh le fanúla na Éaláin le Pólaí Chiaráin agus le garóid an túthaí. Agus dála scéil le Ciaran ó súdaháin a bhí an technóireachta gáir na bhí cuasaí began in amscéir bhálbeag agus na méomhnaí thuáin a deagraí an córa adring agus an muochas a gachtain a bhí géisteach ling tá súlagam gur bhain sibh sásamh as a ggóra seo. Go dé sa slán.